Siama Leilei Lam, tuni khangno picnic bangci na sa, nop na sa hia? Hello, nopsa lua hi, kei bang kimawl teng lam, cih taka lam. Sia ban video khawng zaih zaih zaih. Hello, Siama. Tuni ZCF khangno picnic paina nop na sa hia? A mun koi tengah leh? A mun pen Hot Spring hi na, nop cih takin nuam ei, tui lumte zong hoih takin kiseng thei maw. Ei ciang ki fellowship na nop cih. Tui lum, tui sa, tui vot om maw? Tui sa na kibual na leh. Min dai te tua leh. Hello, Muannu, tuni ZCF khangnote picnic paina bangci na sa, bangteng na kimawl vua leh? Tuni khangnote picnic paina bel, ken nuamsa mahmah ing maw. Hiah khangnote kisiamna tawh maw, khangno ong makaihte zong, siam mahmah, lungdam mahmah ung, nopsa mahmah ung. Tua bek tham lo hiah kimawlna ahi zonga maw, hiah a na khempeuh na nek kidemna ahi zonga, hiah khau kaih kidemna ahi zonga, hiah kisilna ahi zonga maw, mun tuamtuam ah pai kih nopsa mahmah ing, mailam ah zong. Hih sangah zong maw, a nop semsem ding, hanciam to semsem ni ci hong gen nuam ing ei, nop mahmah ei. Ok. An nek kidem dan nang bangzah na ngah? A nihna. A nihna ngah maw? Na gilvang gil ve. Ok, Sancing, tuni nuam na sa hia, tuni paina? Nuamsa lua. Tua leh nuam na sakna nih le thum gen sin leh. Hih bangin ah i khangnote kum khat a khat vei nih vei i na khatnate ah a mu mang a sa ken vei. Ei. Ok, Zopi. Tuni khangnote na nong vaihawm picnic tawh kisai ken bel nuamsa mahmah ing ei. Tua leh no a makaite in bangci mipite khangnote kikholhna na khansa uh leh na muh dan gen aw leh. Nuam lua ei, a mun pen Sungai Plak Hot Spring hi na, kibawl hak lo nam nih om maw, bawlung kisui thei, tualpi ah stage zong kihih thei. Tua ciangah tui kibawl a nam nih om, tui lum ah kibawl thei, tui vot ah kibawl thei. Hihte bel tui lum hi na, tua ciangah tui lum tawh zong an au kibawl thei khawm lai maw. Tua ciangah mini zoo zong om lai hi. Tua ciangah sum neite dingah hiah, cycle, AGD te zong kituang thei lai maw. Hi na, tua ciangah sum neite bang hi leh, honeymoon a pai nuamte bang hi leh, massage zong om, hotel zong om pah hi. Kibawl nading, tui kibawl nading, kihawlkhop nading, nak lum mahmah hi, lungdam ei. Tua leh, hih teng a pai nading na, mi khat bangzah bei a, an nek tawh bang tawh, a lut man tawh. A lut man pen mi khat, an pa lo hi leh, 15 hi na, tua ciangin ah, an pa leh pen package nei uh hi na. Hih weekend te bang hi leh pen, 32, 27 ci dan a package om hi. Oh, tua leh mailam ah pawlpi bup khawng pai nading hoih na sa hia? Lem lua hi mai. Uliante kimawl nading ka nungah hi na, naupangte kimawl nading a tuam om lai hi. Mate, tua khit ciang tawh an nek nading zong a mun an sai ni a kine thei. Tua tawh tui zong a free a kingah hi. Lungdam mahmah hi. Kigo siam lem lem. Hello, Toilun. Hello. Tuni bangci ZCF picnic paina nuam na sa hia? Nuam lua hi mai. Nuam na sa leh nuam na sa nang gen aw leh maw, tomkim. Ok, kei bang, ka first time maw, ka first time hi na, ka paina khangno teng bel kim khin lian lo. Ahi hang pen nuam mahmah, kimawlna hi zongin, tua khit ciang, lamna kipan, tua khit ciang, kidemna. Ok, Lianpi, tuni khangnote picnic paina bangci nuam na sa hiam, nuam na sak leh nih le thum gen aw leh nuam na sak pen a. Nuam ci dei, kimawlna tuamtuam om. Ina hih ding tuamtuam zong om maw, a mun la za, za, ci taka za. Nop cip hi mai, a nop za bel.